Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhiti akka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita pamuraho kita di pangaradiota di turpuk jamita nanang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu di tikion naing patol hason nami tu hita pikiran nami di videon ima angget boy mangurupi hita taringot tu jamita di hari Minggu Palmarum tanggal 20 Maret 2026. Jala turpuk jamita ima sian surat ni Apostol Paulus tu Filipi bindu 2 ayat 5 sahak ro di ayat 10 sada. Filipi bindu 2 ayat 5 sahak ro di ayat 10 sada. Amang inang dukta kasuja hami turpuhon omma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Di Minggu Palmarum di Togihodo hita di bagasan sada lasni roha songon panumun ni natoropi tu Tuhan Yesus Kristus di nalahobongot tu Jerusalem. Ada itung pe di Togihon hita tu bagasan olop-olop minggu marlas ni roha marhite mare-mare asa gabe sarupa las ni roha ta dohot na manomu-nomu tuhat na masuk tu Jerusalem las di partikianido hita muse di togihon minggui tu namarningot partinaonan ni tuhatta Yesus Kristus akasitaonon naik kusitaonon na di hao pinor silang humopop hita. Sihala sonota dui nakpe gabe paru kilo ni penderitaan sahak ro di hamatean di tahun Tuhan Yesus Kristus lai sadalas ni roha dui di hita aka naporsea tukpe sadalas ni roha tang nagabe mago di hita rupani pakilalaan hinabernit ni nani tahun ni Tuhan Yesus Kristus pakilalaan marnida majala dohot manaon makilala partinaonan nama ceborat na dok na tinaon itu hata Yesus Kristus jala saluhut nai diadupi ibana di bagasan haunduhon jala ibana do pasahaton dirina laho mangadopi saluhutna jadi ditopot do paru kiloni sian kenyamanan sian hadibataonna sian huasona gabe ditopot do paru kiloni jala margugu do imana manaluhon paru kiloni manaluhon hamauloni jala makamona korsa ima marhite na tihau pinor silang dihop-hop saluhut aka jolma manusia. Jala marpardung waktu si dotong nang turpuk tahun sada turpuk nang somal jala terkenal taringot tu Filipi bindu 2 ayat 5 10 sada na macai sada poda manang sada kesaksian na macai arga di akahalak na porsea tu debata di bagasan Yesus Kristus ala di Filipion macai bagas do di patorang Apostol Paulus Yesus Kristus nak pesongon debata ibana alai di pelehod do dirina ala niunduk ni rohana mangadopi saluhut akka paru kilon hamaolon partinaonon nadok doki asa malua saluhut jolma di turpuk tahun idota molo dukserik turpuk totong di patolhas tu hita taringot tu holong ni rohan ni Yesus Kristus pola ikon di tahun ibana saluhut na paru kiloni perculu ditogi hom mahita hombar tu konteks ni surat ni Apostol Paulus tu Filipi ditogi hon maganuk na porsea asa gabe songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon ni aka saluhut na porsea di ibana abang inang satokin pinatorlas tu hita molo omaku sering doidok tuau serep roham amang di bahasa nami bahasa selatan teru roham asal pajupang saya terus di pajojor manang di podahon asal terus marserep ni roha unang gijang roham teru roham jadi sehari husukun bahasa
saya tuau di tonahoko dang tu aka anak muna asing di tonahoko songoni ido ibana ala ho padida jala ho parhobas ka hodo gabi sitiruon na mangihut di patolha si ibana jala hodo nang mga tusi taringot tu haserepon na dibibeli na digombarhon ni Tuhan Yesus Kristus na ibana rupani jala marhiteima hanguluhom ma hasereponi bah itu na sida pe son hal Kristen ikon serep na sida ko rupani ele dia lusi alai homa perjolotto hodo sitiruon nah adong ekspektasi songon akka parhobas songon akka nang mamboto taringot tu haserepon nang pinatuduhon ni Tuhan Yesus Kristus adong harapan adong ekspektasi asa gabi tong marharohaon songoni jala dong tong ekspektasi ni Apostol Paulus marhite surat non tu akka ruas nang Porsea di Filipi asa na si DP mangulu di bagasan haserepon jala dang ekspektasi na berlebihan ekspektasi harapan yang sewajarnya ekspektasi harapan tuah kanong Porsea nang marnida pertinaunan Tuhan Yesus Kristus jalan nang wangatusi ikon marparuhao songoni siala ikon mangulu di bagasan haserepon taringot tu pengorbanan Kristus na dipatuturu dirina di turpuk tahun upikir dak pole mat say bagas be bahasota alana naung taida doi disaluhut jamita fokusnya ke jamita ta siap pada narawi itu pada nembaro pe idaut tado holong ni rohani debata di bagasan Yesus Kristus dalan paru kiloni ibana do nama milit ibadah do nama milihon dirina gabe dipatuturu dirina jala manaon saluhut paru kiloni asa dapotan haluau kita jala marhiteima ikon gabe dohot hita marsiajar siani gabe tiruam mai molodong naman dok ropani ala na Tuhan do ibana umbain gabe na boy tartaon ibana saluhut na dokdoki daksitongi dalam pengertian molo ala Tuhan do ibana tartaon ibana saluhut na dokdoki justru buah molo dipabalik justru molo Tuhan ma ibana sebenarnya berkesempatan do ibana dang manaon alai dilehon do dirina jala dipelehon dirina gabe pelean na arga tubus ni dosa ni jolma manusia jadi penderitaan itu adalah pilihan salib itu adalah pilihan Yesus dengan ia memberikan dirinya melalui jalan sengsara justru dok molusian hadibatau na boido ya dia semua itu dilepaskannya saja begitu saja karena dia punya kuasa absolut atas segala sesuatu tapi justru tidak dipatuturu dulu dirina isoma bagas banget tusion na sering didok di ilmu teologi kenosis pengosongan diri sian hadibataon na hasangapon na ditadikon asa medalani dalan hagugotan hamaulon songon jol maibana diulahud do saluhud nai di bagasan ketaatan pakorhon na dihita na Porsea ekspektasi juga harapan ada di pundak kita sebagai orang yang percaya, sebagai orang yang sudah melihat betapa besarnya pengorbanan Yesus. Apa yang telah kita kerjakan? Apakah kita masih tetap hidup dalam kesombongan dengan segala dosa-dosa dan perbuatan yang kita lakukan? Itu artinya kita tidak mengenal diri, tidak pernah tahu diri. Tahu diri artinya setelah melihat pengorbanan Yesus, marnida salut na nilahun Yesus Kristus di bagasan haserepon mahita toktong mandok mauliate. Disima takas aku honota Tuhakku do ibana Yesus Kristus Rajaku Tuhakku do ibana nama milit saluhut partinaunan nadok-doki asa malua au ibana do nama milit saluhut na hamaulon silang nabadiai asa malua au songon dohonon ni pemasmur perpasalan madohonota Tuhakku do ibana lebatakku do ibana naung mangalehon dirina naung patuturu dirina asa dipatimbo de batamu seibana di atas ni saluhut aku bangga
menjadi pengikutnya, dan dia adalah Tuhanku, Tuhan Raja atas segala raja. Imalas Nirhata di Palmarumon.